Nyob rau puag thaum xyoo 1969 tab tom yuav luag ntxeev rau 70 ntawd, ces nyob rau lub teb chaws xeev Huas Phas no no mas, tus yawg Paj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd mas yog ob tug me kwv tij kwv npawg uas sib raug zoo heev li. Yawg Tooj Zeb ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 35 mus rau 40 xyoo lawm. Ho tus yawg Tooj Xab no no ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 29 mus rau 30 xyoo ntawd xwb. Mas yawg Paj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd ces yog ob tug me kwv tij kwv npawg zoo zoo mus liaj mus teb los yeej mus ua ke, tham hluas nkauj tsham zoov tsham tsuag los nkawd yeej mus ua ke xwb. Ces nyob rau lub nroog xeev Huas Phas los yog sab Xam Nwas ntawd, ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Roob Nqeeb nyob ze rau tus dej Naj Is no na, raws li tus yawg laus sau tuaj mas yog nyob ze rau tus dej Naj Is. Kuv kuj tsis paub tias xyov yog Naj Is los Naj Is li, nws sau tuaj hais tias Naj Is no xwb. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas yawg Paj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg no, ces nkawd txawm mus luaj ib leeg ib daim teb nplej no na. Mas nkawd ob daim teb nplej no no ces nkawd txawm luaj sib puas ciam xwb, vim nkawd hais tias ua teb ua ke li ntawd es muaj dab tsi los thiaj li sib pab tau, koj ua tiav los koj thiaj tuaj pab tau kuv, kuv ua tiav los kuv thiaj pab tau koj. Ces nkawd kuj mus npaj coj poj niam me nyuam luaj tau ib leeg ib daim teb nplej yeej loj tsis tsawg lawm. Nkawd txawm muab noob qoob noob loo coj mus cog txaws tag rau nkawd ob daim teb nplej no. Ces twb los mus txog rau puag tom lub 8 hlis ntuj yuav poob rau lub 9 hlis ntawd, ces cov nplej ces twb zoo zoo ntag yeem txij nkaus duav lawm no na. Ces yawg Paj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd txawm sib yaum hais tias, Ob npawg, ob hnub no las nplej tej los yuav tiav lawm thiab ces kuv pom ib lub qhov nploos mas yawg hnub ib koj tsis mus, kuv mus yos pem luag teb ntawd pem taw tsua loj pem, kuv pom ib lub qhov nploos mas nploos mas ntshe coob heev lub qhov nploos no, kab mas du lug npaum nkaus li kab neeg xwb. Yog tias koj khoom ces ib tsam wb mus zov na, tiam sis tau ob hmo no zoo nkaus li hli xiab lawm, es lub hli nrab nrab lawm ces nploos tsis tshua tuaj lawm, mas yuav yog yav yuav luag kaj ntug uas lub hli twb poob qho lawm mas, tsaus ntuj kiag ntawd lawm mas nploos mam li tawm. Ces tej zaum yog mus no ces tag kis koj npaj ntxov ntxov thiab tso es kuv tuaj tsa koj es wb mus yav sawv ntxov, wb mus tos nploos yav sawv ntxov ntawd, tej zaum nploos yuav tawm rau yav sawv ntxov ntawd. Ho yog cov nploos tawm ntxov es ua ntej hli yuav tawm no mas tej zaum hli yeej yuav poob ces nploos mam li los ces wb mus tos nploos no na. Ces tus yawg Paj Zeb txawm hais li no rau yawg Tooj Xab. Ces ob nkawd cia siab lauj, nkawd txawm los muab nkawd ob rab phom kho tsuag tsuag hmo ntawd tag ces nyob rau thaum ntawd mas poj niam me nyuam yeej los tsev tag li lawm no na. Ces yawg Paj Zeb cov poj niam me nyuam los yeej los tsev tag, yawg Tooj Xab poj niam me nyuam los lawv yeej ua ke los tsev tag li lawm, tshuav yawg Tooj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd ob leeg pw pem teb nplej tua nas tua noog thiab las nplej twb yuav tiav ces nkawd tseem pw pem teb xwb. Ces nkawd kuj tsis tias yog hais tias nyias tuaj pw ua ke thiab ho nkawd txawm tias nyias pw tim nyias lub tsev teb thiab no los mas nkawd ob lub niag tsev teb ces nkawd ob daim teb nplej yeej nyob sib puas ciam xwb ces Tsev teb los yeej nyob tsis deb tsis ze, koj hu los kuv yeej hnov, kuv hu los koj yeej hnov. Kem ib lub nyuag kwj ha ces ntab sab tid xwb no los mas. Ces txawm hais tias, Ob, tsev teb nyob sib ze li no thiab ces nyaj tsis muaj dab tsi, es nyias pw nyias tsev teb tso, tag kis yuav kaj ntug ces koj tuaj tsa kuv, es tso wb mam li mus tos nploos no na. Ces yawg Tooj Xab txawm hais li ntawd rau yawg Paj Zeb. Ces ob hais li no lauj, ces nyob rau lub hav zoov no no mas, uas yog ze rau tus dej Naj Im no mas, muaj ib tug dab phim nyuj vais mas nws nyob tas zog no nawb. Yog leej twg ua txhaum kiag xwb ces yog nws tsis hem ces nws yeej tom kiag xwb, yog nws tsis tom ces nws yeej kawg hem xwb no na, tus dab phim nyuj vais no. Ces yawg Paj Zeb lawv tuaj mus ua teb nyob rau xyoo ntawd ces lawv yeej hnov cov laus cav cav thiab ces lawv yeej txuag txuag kawg nkaus li, txiav dej txiav taws, ua zaub ua mov los yeej txuag txuag li. Koj ua noj mas yeej tsis lam hais tias yuav hlawv nas los yog yuav kib roj tsw koj roj kib ntxhiab li no na. Yog koj tseem ua tej zaub noj es tsw roj kib ntxiag li no thiab ces yeej txhaum tus dab phim nyuj vais no li. Ho yog koj tua tau tsiaj los es koj tsis muab plhov qhov tshauv es koj muab hlawv tsw kub hnyiab ntxiag los yeej txhaum tus dab phim nyuj vais no li. Yog koj ncu mov rau hauv qhov cub es koj tsis ua zoo saib los ib tsam mov kub hnyiab tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces yeej txhaum tus dab phim nyuj vais no li thiab no na. Mas yeej ua tsis tau ib yam txhaum tus dab phim nyuj vais nyob rau sab hav zoov tus dej Naj Im no li. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces nkawd pw ob twb tsis tau kaj ntug, ntshe nyuam qhuav thaj tsam li ntawm 2 moos xwb. Ces yawg Tooj Xab txawm sim hnov tuaj tsa tsa nraum phab ntsa tsev hais tias, Tooj Xab, sawv, pom kev lawm, sawv wb mus tos nploos, tsam no nploos yuav tawm tuaj lawm ntag, wb mus tos nploos, tej zaum tsam no nploos yuav tawm tuaj mus noj txiv vaj khaum lawm ces sawv, pom kev lawm. Ces yawg Tooj Xab txawm sawv los mos mos qhov muag ntsia xauj nraum zoov. Cov niag tsev teb mas yeej ua tsis tshua zoo pes tsawg ces tsuas yog tsuav nruab tej coj los mus thaiv ua phab ntsa tej ua tej tsav puab xwb ces koj xauj ces yeej pom nraum zoov no na. Ces yawg Tooj Xab xauj ob pom pom kev lawm tiag, tab sis tiag tiag tus los hu ntawd mas yog tus dab phim nyuj vais xwb no na, tsis yog yawg Paj Zeb no na. Thaum ntawd nyuam qhuav 2 moos tej xwb, qaib twb tsis tau quas thawj tsig. Tiam sis tus dab phim nyuj vais no no ces nws muaj txuj ces nws txawm ua yees siv pleev yawg Tooj Xab qhov muag ces yawg ntsia zoo li pom kev lawm. Ces yawg Tooj Xab txawm tias, Ob, koj tos es kuv ntim ib qho nyuag mov qhuav tso tsam ib ntsis tshaib plab ces wb thiaj li tau noj thaum yav kaj ntug ntawd. Ces yawg Paj Zeb uas yog tus dab phim nyuj vais ntawd txawm nyob nraum phab ntsa hais tias, Tsuag tsuag lauj, pom kev lawm tsam nploos dhau tas lawm ho. Ces ob, yawg Tooj Xab npaj tsuag tsuag tau ib thooj nyuag mov qhuav rau hauv nplooj tsawb ces muab qhwv kiag rau hauv hnab lawm. Ces txawm ntig kiag tau ob peb lub nyuag kua txob nyoos thiab no los mas, ces txawm muab ntim kiag rau hauv es ib pliag mus txog pem hav zoov thiaj li tau noj ntxuag mov qhuav no los mas. Ces nkawd txawm, yawg Paj Zeb ua ntej loo ntag no na, tus dab phim nyuj vais ntawd txawm ua ntej loo ntag, ho tus yawg Tooj Xab txawm lawv liag qab ces nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg ntawd txawm ceev nrooj ceev nrooj mus deb mus mus dhau ntawm luag teb ntawd mus rau pem lub qhov nploos nkawd yuav mus zov mas yeej thaj tsam li 30 nas this thiab no na, vim nce nce toj thiab roob zeb roob tsuas xwb ces phem phem. Ces nkawd mus txog ntua rau pem ces nkawd pais zaum ces ob, nyuam qhuav zaum ntua xwb, tsom teeb rau nrov rhuav, tsom teeb rau nploos tiag sav. Nkawd mas tua heev tsis heev li no na. tua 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 tua, yawg Tooj Zeb ntshe tua muaj, yawg Tooj Xab no na, thov txim ntau, yawg Tooj Xab tua ntshe muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm phom yeej tsis raug nploos li. Pab, yog ua cas ne? Cov nploos no seej npaum no na, es cas yuav mus tua tsis raug li? Ntawm qhov kuv zaum no rau cov nploos tuaj ze ze xwb na, ntshe tsuas muaj thaj tsam li ib lub nyuag qua tsev xwb, es cas tsis raug li. Yog ua li cas kuv rab phom no ntshe nag hmo twb tsis tau nphav, tsis tau vau, tsis tau ua li cas li, ntsim ntxim hais tias yuav tsis nkhaus pob, cas yuav mus tua tsis raug li. Ho tus dab phim nyuj vais uas txia ua yawg Paj Zeb ntawd los yeej tua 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 tsis raug li thiab no na. Nkawd yeej zaum tsis deb tsis ze xwb ntag, xuav kauv yeej hnov. Ces ob, yuav pom kev tiag tiag lauj, tus dab phim nyuj vais ntawd yeej siv ces yuav pom kev tiag tiag ces yawg Tooj Xab txawm maub zuj zuag los tshwm ntawm tus dab phim nyuj vais ces txawm hais rau tus yawg dab phim nyuj vais tias, Ob, hlob Paj Zeb lauj, tua tsis raug li, xyov yog ua li cas li lawm, tsam no ntshe ze phom nkhaus lawm pob los yog ze phom khoob tag los yog ua li cas tua tsis raug li. Tshaib plab dhau lawm ces muab kuv thooj nyuag mov qhuav no nthuav rau wb noj tso, es tua tsis raug lawm ces rov qab mus kho phom tso, lwm hmo mam li tuaj lauj no. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd kuj txawm teb hais tias, Ua li los mas, muab koj thooj mov qhuav los nthuav rau wb noj tso, tshaib plab lawm. Ces yawg Tooj Xab txawm muab thooj niag mov qhuav uas loj li ob lub nrig sib puab ntawd coj los mus nthuav ces ntim ib qho ntsev rau hauv nplooj tsawb thiab ntim ob peb lub nyuag kua txob nyoos liab ploog rau hauv thiab no na. Vim peb Hmoob thaum ub mas koj ua liaj ua teb, ua liaj ua teb nplej li ntawd mas koj yeej cog tau tej kua txob zoo zoo tas zog. Ces nkawd txawm noj mov mas ib txwm mas tus yawg Paj Zeb mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam noj kua txob kawg na, thiab nws noj kua txob loj loj tas zog. Ib lub kua txob nyoos li no ces nws ntsw ntsev ces noj ob kaug peb kaug xwb ces tag nrho ces pov tseg tshuav tus qia lawm xwb. Tiam sis ua cas zaum ntawd tus yawg Paj Zeb ntawd tsis noj cov kua txob li, nyob nyob daus ib nyuag thooj mov qhuav noj, nyob nyob daus ib nyuag thooj mov qhuav noj xwb. Ces yawg Tooj Xab txawm hais rau yawg Paj Zeb tias, Hlob, ua cas koj tsis noj na? Koj twb ib txwm nyiam noj kua txob ne, es ntim pes tsawg lub los tsis txaus koj noj li, cas zaum no koj nim ua tus tsis noj li? No mas yawg Tooj Xab thiab yawg Paj Zeb nkawd mas yog phooj ywg zoo, kwv tij kwv npawg zoo ces nkawd sib raug zoo heev no na. Ces yawg Tooj Xab txawm tias, Noj mas, koj twb nyiam nyiam noj kuv thiaj li ntim tuaj, cas koj tsis noj lawm no? Ces tus dab phim nyuj vais ntawd txawm teb tias, Ub, kuv tsis nyiam noj cov niag uas nim no kub kauv qaib ko, ua cas ntsim ntsim kuv tsis xis, tsw tsw phem kuv tsis nyiam noj. Txawm hais niag txawv txawv li no ces yawg Tooj Xab kuj tsis nco qab ram txog hais tias tsam yog dab phim nyuj vais thiab no na. Ces yawg Tooj Xab txawm hais rau tus yawg Paj Zeb los yog tus dab phim nyuj vais ntawd tias, Noj mas, kuv twb noj tag ob lub lawm cas koj tsis noj? Tshuav peb lub ntawd tseg rau koj na, es koj tsis noj, koj twb ib txwm nyiam noj ces tsis muaj dab tsi noj ces wb lam xa mov qhuav ntsw kua txob ntsw ntsev xwb lauj, wb tua tsis laib nploos thiab ces lam noj li no xwb. Ces tus dab phim nyuj vais tseem fee rau sab tod lawm ces yawg Paj Zeb txawm xav tias, Ab, ua cas kuv niag hlob Paj Zeb no es, ua cas txhua niaj txhua zaum es nws twb nyiam noj ua luaj, zaum no nws ho tsis noj ne? Kuv sim muab ib lub no dam ib ya es tog muab tog dam es ntsim ntsim ntawd ntsij nkaus rau nws qhov ncauj soj nws niam yig diam ne no. Mas tiag tiag yawg Paj Zeb thiab yawg Tooj Xab nkawd ces nkawd sib sib hlub ne, nkawd yog kwv tij kwv npawg ces tej thaum ces yeej muaj sib tso dag tso luag thiab no los mas. Ces Tooj Xab los nws txawm xav tias, Ab, kuv sim txhob txwm zes hlob Tooj Zeb soj cas nws niam yig diam ne. Ces tus dab phim nyuj vais tig loo tod los ces tus yawg Tooj Xab ntawd dam tau ib yam kua txob liab liab ces ntsig nkaus ntsws kiag rau tus dab phim nyuj vais ntawd qhov ncauj lauj. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd quaj tib suab npaum nkaus cov las npua tsiab xwb ntag, quaj nrov zeb sawv tsees ces khiav tib tug ntxhov nphoov tsaus nti rau tom hav zoov lawm lauj. Ces ob tus dab phim nyuj vais ntawd khiav ploj ntais tom hav zoov ces ua cas tsis yog yuav pom kev ho ua cas tseem tsaus ntuj nti, hnub qub dawb vog saum ntuj. Ob, ua cas tseem tsaus ntuj tag npaum no es hli twb tsis tau poob es wb twb sim tuaj zov nploos lawm. Tus no ntshe tsis yog hlob Paj Zeb lauj, tus no ntshe yog dab phim nyuj vais lauj, tsis khwv lauj no ces yawg Tooj Xab kab loo teeb ces ceev nrooj los tsev lawm no na. Ces yawg Tooj Xab nyuam qhuav los pw nthi, nyuam qhuav pw nthi tib pliag xwb tsaug ib tsig zog tsim los, twb tsis tau tsim no los mas ces ua cas tus yawg Paj Zeb tiag tiag ntawd mam li tuaj tsa tsa nram phab ntsa no na, ces tuaj tsa tsa tias, Npawg, npawg, kwv, Tooj Xab sawv, yuav pom kev lawm, wb mus tos nploos tsam no nploos yuav los lawm. Ces tsa tsa ces Tooj Xab mam sawv ces Tooj Xab mam tias, Koj puas yog hlob Paj Zeb na? Ces tus ntawd mas yog tus uas Paj Zeb lawm tiag tiag no na, tsis yog tus dab phim nyuj vais lawm. Ces yawg mam teb tias, Yog los mas, cas koj niam hais tus niag txawv ua luaj ko, ua cas yuav mus qaug dab ntub tag npaum li ko es tseem tuav mus theeb thiab los cas? Sawv sawv wb mus tos nploos, tsam no hli twb yuav poob lawm na, nploos yuav tuaj lawm ho. Ces yawg Tooj Xab mas tias, Yawg, kuv twb mus tos nploos los lawm os, ua cas tam no koj mam tuaj na? Kuv twb mus zov nploos los lawm tua tsis tau ib tug li. Ces Tooj Xab mam li qhib qhov rooj ces yawg Paj Zeb mam li nkag los hauv tsev ces yawg Paj Zeb mam tias, Ua ntsuag dag mas, tsam no nyuam qhuav yuav pom kev xwb es hli nyuam qhuav yuav poob xwb es, ua cas koj txawm siv tias mus zov nploos los? Ua ntsuag dag, kav tsij npaj tsuag tsuag lig lawm. Ces yawg Tooj Xab thiaj mam tias, Ob, tiag tiag ho hlob, tsis dag koj lawm. Tag kis no na, tsis yog tag kis no, puag ta nyuam qhuav tsis ntev no xwb ntag. Ces ua cas muaj ib tug tuaj tsa tsa kuv ces kuv mloog yog koj lub suab ntag, ces hais tias yuav pom kev kom wb mus tos nploos. Ces kuv txawm sawv nrog nws mus ces wb mus tos nploos ces nploos tuaj ces tua tsis tau ib tug ces wb txawm los zaum noj mov. Ces noj noj mov ces kuv txawm tias, Ua cas nws tsis noj kua txob es ib txwm koj twb nyiam nyiam noj kua txob ne? No rau tus niag ntawd ces tus ntawd ces txawm tias, Ub, cov ko tsw tsw phem kuv tsis nyiam noj no ces kuv txawm xav tias ntshe yog koj dag xwb no ces kuv txawm lov ntho ib ya niag ntsws kiag rau koj qhov ncauj ntag, sawv tsees ces ua cas tsis yog koj lauj, tib tug dub nciab zoo nkaus cov dais, plaub mas npws loo ntxhib khuav xwb ces quaj tib suab npaum nkaus cov las npua uas koj yuav muab tua noj tsiab ntawd ces ploj ntais tom hav zoov ces ua cas tsis yog yuav pom kev ho tseem tsaus ntuj nti xwb. Hli twb tsis tau poob hnub qub dawb vog. Ces kuv xav zog tias, Hov, tus no tsis yog hlob Paj Zeb lauj, tus no yog dab phim nyuj vais xwb lauj. Ces kuv nyuam qhuav khiav los txog ntua los pw nthi no xwb hos koj seb me. Kuv tej ceg ris no es tseem kws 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 ntub lwg tas li no noo zaws no hos, koj puas pom kuv ob sab khau ntawd es tseem lo av nkos li xwb no ces hlob Paj Zeb mas tias, Ub, es nim muaj tiag li koj hais ntag kwv Tooj Xab. Muaj tiag hos, tag kis no kuv twb mus zov nploos los lawm ntag hos, koj tseem tuaj koj tseem wb mus zov nploos li cas? Tsis mus li lawm, pom kev ces mus tsev lawm xwb. Ces nkawd ob me kwv tij zaum ib pliag zoj xwb ces pom kev ces nkawd cia li daus ib leeg ib thooj mov qhuav noj ntawm tes ces los mus tsev li lawm xwb no na. Ntshai tsis ntshai mas twb tsis hais tias tom ua tshais noj thiab no na. Noj ib leeg ib thooj mov qhuav ntawm tes ces taug kev ncaj nraim los mus tsev li lawm. Ces nkawd twb los mus tsev ces twb ntev lawm no na, ces lawv twb tuaj muab lawv ob daim teb nplej ntawd, yawg Tooj Xab thiab yawg Paj Zeb nkawd twb tuaj muab nkawd ob daim teb nplej ntawd ua tag, muab qoob muab loo sau rau niam nyuj txiv nees thauj mus tso nram vaj nram tsev tag. Ces hais tias twb dhau los mus noj peb caug tag lawm no los mas, ces thaum ntawd mas yawg Tooj Xab txawm nrog nws yawm txiv mus ua luam lawm. Ces ntsug ntawd yawg Paj Zeb txawm mus yaum tau yawg Paj Zeb ib tug dab laug. Tus dab laug ntawd no mas hu ua Dab Koob no. Ces nws kuj tseem yog ib tug tub hluas xwb, tsis tau muaj poj niam me nyuam li, nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam, hais li kuv yawg laus hais mas ntshe nyuam qhuav nto hluas xwb ne, nyuam qhuav muaj hnub nyoog 18 xyoo 19 xyoos xwb. Ces yawg Paj Zeb txawm mus yaum tau tus dab laug Koob ntawd kom nkawd mus yos hav zoov no. Ces nkawd mus mas nkawd yeej paub tias sab pem lawv cov qub teb nplej pem no mas muaj dab phim nyuj vais ces nkawd yeej tsis mus lawm no na. Ces nkawd txawm mus ntsug ntawd ces mus ze rau tus dej Naj Iv no los mas. Tus dej Naj Iv los xyov Naj Im no na, tej zaum yuav yog tus dej Naj Iv lawm. Ces nkawd txawm mus yos hav zoov ze rau sab tus dej Naj Im ces nkawd mus ces tshuav tsis deb ces twb txog rau dej Naj Im no los mas. Dhau nej dej Naj Im ntawd mus tsis deb ces kuj mus tshwm rau dej Naj Mub xwb thiab no na. Ces thaum nkawd mus txog rau thaj tsam lub hav zoov ntawm dej Naj Im ntawd ces thaum ntawd mas twb yog lub caij ntuj qhua lawm, twb noj peb caug tag lawm, twb yuav poob rau lub ib hlis, twb yuav npaj rov qab ntais riam ntais txuas yuav mus luaj teb dua lawm. Ces nkawd txawm mus yos lauj, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nkawd txawm mus yos hav zoov ces lub caij thaum ntawd mas nyob rau sab zos Roob Nqeeb los yog sab dej Naj Im ntawd mas thaum xyoo 1960 tawm 70 ntawd mas muaj muaj mos lwj tas zog no na thaum ntawd os. Mos lwj ces koj cov nqaij nyob saum tsuav ntxaij ces yeej tsis qhaj li ntag, nqaij mos lwj ces yeej qha xwm yees nkaus li. Thaum twg koj ntsia saum tsuav ntxaij es nqaij mos lwj yuav tag lauj no ces yeej tsis tha tias yuav mus raws es caum tsheej hnub li. Coj dev mus ces tso dev raws ces koj tuaj nram dej loj nram tus dej Naj Im nram no tos ces ib tsam ces tib pliag xwb ces mos lwj dhia los nram hav dej ces koj cia li tua xwb no na. Mas tau teb tug niag laug mos lwj mas loj li loj kub mas ncau ceg vam vus xwb. Ces yawg Paj Zeb thiab tus dab laug Dab Koob nkawd txawm mus yos rau sab tus dej Naj Im no lauj, ces nkawd txawm mus thws tau ib qho nyuag chaw ces noj su tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces nkawd txawm mus ncig ces o, nkawd mus pom ib lub poov lauj. Lub poov no mas kab mos lwj ntxhw thiab nyuj qus mas nyob rau lub caij nyoog ntawd mas yeej hais tias muaj tsawg lawm no na, nyob rau sab ntawd yeej muaj tsawg lawm. Neeg yeej tuaj tuaj ces cov tsiaj loj li no yeej nyob rau hav zoov loj deb lawm xwb. Ces kab mos lwj, kab kauv, npua teb thiab sai mas du lug xwb ntag. Los mus haus lub poov no mas ua hneev mas tog tog ho tawm pluas tshauv tog npaum nkaus li kev nyuj kev nees kev neeg xwb no na. Npaum nkaus li koj mus xyuas nyuj pem tej tshav nyuj es tej kab nyuj xwb ntag. Ces ho, yawg Paj Zeb nkawd cia siab heev lauj. Lub poov no mas muaj mos lwj los haus xwb xwb li na, hneev lwj ntxaws li no. Ces nkawd thaum ntawd mas nyuam qhuav tav su dua xwb no na, ces nkawd ob me yawm yij yawm dab nkawd ua tsuag tsuag tau ib lub nyuag lawj, kuj tsis siab siab heev thiab kuj tsis qis qis thiab, tej zaum nyaj tsuas txij rug tsev tej xwb. Heev kawg los tsuas muaj li ntawm 6 mev 7 mev tej no tsuas siab li ntawd xwb. Ces nkawd ua tau lub lawj ntawd tag nrho xwb ces nkawd rov qab los kiag rau pem chaw pw no ces los ua mov noj tsuag tsuag ua hmo noj lawm ntag no na. Noj hmo ntxov ntxov ces nkawd yuav npaj mus nce rau nram lub lawj nrad kom ntxov ntxov ua ntej tsis tau tsaus ntuj es tej tsiaj tej los mus haus dej tej nkawd thiaj li tau tua no na. Thiab nkawd yuav mus nce nram lawj kom ntxov ntxov kom yus tej ntxhiab dua tag lawm es tej tsiaj los tsiaj thiaj tsis hnov es yus thiaj tau tua thiab. Ces nkawd txawm los ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, thaum nkawd taug kev tuaj mas nkawd yeej tua tom ob peb tug nyuag ncuab taug kev thiab tua tau tej nyuag nquab qus taug kev, ces nkawd txawm muab cov ntawd ua noj tsuag tsuag tag nrho ces thaum ntawd mas yeej muaj cov phom zoo zoo lawm. Yawg Paj Zeb los nqa ib rab phom yim teg, ho tus dab koob ntawd los nqa ib rab phom yim teg thiab no na. Thiab ib leeg yeej nqa ib rab phom kej tau nqa tua nas tua noog no na, phom kej. Ho cov phom yim teg phom luam ntawd mas nqa tua tsiaj loj xwb. Ces nkawd noj su noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces nkawd rov qab ncaj nraim ntawm chaw pw los mus rau nram lub lawj nram no. Ces nkawd ncaj nraim mus nce zaum kiag rau saum lub lawj, thaum ntawd mas hais li ntawd tej zaum yeej poob rau thaj tsam 4 moos tej no lawm ntag. Nkawd nyuam qhuav zaum tus chaw tib pliag zoj li koj haus tag ib kab luam yeeb xwb ntag, txawm siv pom tej nyuag kauv qaib, tej nyuag kauv, tej nyuag npua teb maub rhij rhij rhuaj rhuaj tom tej los hauv poov lawm ntag. Lub poov ntawd mas yog lub poov uas qab qab ntsev no na. Tom tej mas yeej muaj muaj dej loj thiab ntag, tiam sis lub poov ntawd ho qab qab ntsev ces tej tsiaj thiaj li sau nthwv los mus haus lub poov ntawd nkaus nkaus xwb. Vim hu ua tsiaj nyob hav zoov no mas yeej yuav tsum nyiam ntsev xwb xwb no na. Yog tus dej twg es txhawv thiab muaj dej ntws qab ntsev los yog muaj tej poov qab ntsev li no mas kauv sai mos lwj tsov dais yeej yuav tsum los haus xwb xwb li. Ces ua cas yawg Paj Zeb yeej hais rau dab Xab uas yog tsis yog dab Xab na, thov txim ntau tus dab laug uas nim no dab laug Koob ntawd hais tias, dab laug na, npua teb thiab los mus rau kauv tej no, tej tsiaj me no xwb mas wb tsis tua li na, wb tua cov laug mos lwj loj loj xwb nawb. Mas lub sij hawm ntawd nyob rau sab zos Roob Nqeeb los yog Dej Naj Is ntawd mas muaj muaj mos lwj tas zog ne. Ces nkawd tos tua cov laug mos lwj loj loj xwb. Ces nkawd txawm zaum tib pliag ces npua teb los yeej los haus tag tshaj niag pab rov lawm, kauv qaib thiab tej kauv nraj yij ho huam qaib qus, nquab dais tej los yeej los haus tshaj niag pab tag rov lawm. Tej nyuag nyaj, tej nyuag liab, tej nyuag cuam los yeej los haus tshaj niag pab tag rov lawm ces yuav luag tsaus ntuj. Hais li ntawd ces tsuas yog tuaj saum lub lawj ntsia pom ib puag ncig ntawm lub poov ntawd lawm xwb no los mas ntsia rau tim tej ces yeej tsis pom lawm, yeej tsaus tsaus lawm, ntuj twb yuav tu siav ntawm qhov muag lawm, hnub twb poob qho lawm no ne. Ces ua cas txawm hnov khaub nrov rhij rhuaj ntawm nkawd ib sab ntawm ncaj ncaj lub poov ntawd sab nrad los. Ces nrov rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj nrad los ces tus laug mos lwj mas loj tas zog no na, teb tug laug mos lwj yog cov mos lwj liab uas loj loj es luaj nkaus cov nyuam nyuj es thaj tsam li ntawm 3 xyoos ntawd lawm ntag. Ces tus mos lwj no mas loj thiab tsis loj los kawg tus kub mas ncau ceg nyas xwb no na. Mas nws kwm maub nram cov hav khaub nrad los mas ob tug kub mas ntev thiab tsis ntev, ncau ceg ntau thiab tsis ntau los kawg tshum thiab zuag tau tej niag koog hmab tej niag tau hmab ntxhov nphoov saum niag mos lwj saum niag kub los mus li no na. Ces los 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 txog ntua ntawm ntug poov ces tsa loo ntswg ntsuas ntsuas pa ntag, ntsuas ntsuas ntxhiab ntag, ntsia ib puag ncig tsis muaj ib yam dab tsi txawv txav li ces tus luag mos lwj ntawd khoov ntshis ces caj dab ntev ncuv mus haus poov lawm ntag. Ces haus poov mas koj yeej hnov haus dej mas nrov qoom nrov qoom nrov qoom npaum nkaus li koj mus zov nyuj zov twm es cov nyuj twm haus dej ntag no na. Mas nws khoov haus ib lwm mas haus ntev thaj tsam li 2 mus rau 3 nas this mas mam li tsa haus ib lwm. Ces haus haus ces twb tsa lwm ib lwm ob ces tsa haus lwm thib peb lawm ntag, ntxim yog twb haus dej txaus yuav mus lawm. Ces yawg Paj Zeb mam li tsom qos qoob tua lub taub hau nkaus xwb no na. Teb phom yim teg xwb yeej tsis tua ntau phom li ntag, tib phom thawj thawj phom xwb, teb taub hau ua nws. Tus laug mos lwj ntawd txhos caug ntua ces ntog nrov poog ntawm ntug poov ntawd tsis nti li lawm ntag. Zaum ntua ntawd npaum nkaus li xuas taus rau xwb ntag. Ces hov ntog tus laug mos lwj loj tsis loj li ntawm chaw ntawd li lawm ntag. Ces yawg Paj Zeb txawm hais rau tus dab koob hais tias, Dab laug na, tus laug mos lwj hauv ntog hauv lawm mas ib pliag saum no yuav tsaus ntuj tiag tiag ntawm qhov muag no mas yog rov los mas txhob tos kom los haus li lawm na, wb txhob tos kom nws los pom tus tuag ntawd mas tsam nws khiav na. Thaum twg tshwm plaws nram teb es zoo tua xwb ces wb cia li tua xwb. Ces nkawd nyuam qhuav tham li no tag nrho nyuam qhuav kho tau phom zaum tus chaw xwb ua cas nyuam qhuav txog siav qhawv qhi pa hlob pa yau tshee na hais tias tua tau tug laug mos lwj loj tas zog xwb ua cas txawm sim hnov cua pib loj zus nplawm ntws cov cua no mas tsis yog nplawm nqis hav pem roob los mus no na. Cov cua no mas nplawm nce toj pob nram kwj ha nram tus dej Naj Im nrad tuaj ntag mas yeej hnov nthwv cua no nplawm mas ua rau nplooj xyoob nplooj ntoo mas nrov zig zuag zig zuag los ze zus ze zus, nrov vwg dhau plaws ntawm nkawd rau pem mas cua cia li loj zus loj zus loj zus ces cua ces nplawm ntws lauj. Ces ib thaj tsam ntawm lub poov thiab lub hav zoov uas qhov nkawd qhov muag pom ntawd mas nkawd ntsia mas xyoob ntoo mas co qej txoog hos, npaum nkaus ntuj qhib tshiab es ib lub khaub lig cua los mus nplawm li no na. Xyoob ntoo mas co qig txoog nkawd zaum saum lub lawj saud mas ua rau ntoo mas sib ntswj nrov qev xwb no na. Nkawd mas ntshai tsis ntshai. Dhau plaws ntawd ces hnov lub suab cuab npua nthawv nthav nram qab poov tuaj xwb ntag. Iu, o iu no nrad tuaj mas ua tib lub suab mas laus ntxhawv ho zoo nkaus lub niag qa mas khoob loj tsis loj mas lub niag qa mas hu mas quaj mas nrov xyum xwb lauj, ua hav yeem lug, quaj mas hav ntag vos xwb. Ces yawg Paj Zeb hais rau dab koob hais tias, Dab laug lauj, tsis tau lawm, wb ua txhaum tus tim tswv no lawm ntag. Nqis nawb no. Thaum ntawd mas cua nplawm loj dhau lawm ces ceg niag ntoo uas nkawd mus ua lub lawj rau saud los tsis yog cov ceg ntoo loj loj thiab ne, ho yog ib ceg ntoo uas me tsis tsawv nyaj tsuas luaj tsu tej xwb. Ces thaum cua loj ces tus ceg ntoo ntawd co qig txoog xwb ces nkawd nqis tsis tau saud los mus li lawm thiab lauj, nqis los yuav poob li lauj. Ces ho tsis tau lauj dab laug lauj, nqis tiag tiag lauj. Ces nkawd ob me yawm yij yawm dab nqis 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 tau saum lub lawj saud los poob nrov poog hauv no ces kab loo ib leeg ib lub teeb. Thaum ntawd mas yeej muaj cov teeb khoom teeb Nyab Laj zoo zoo ntawd lawm, uas kav roj mas kav ntev heev na cov teeb khoom ntawd. Ces nkawd ob me yawm yij yawm dab ces kab loo teeb khiav los dhau plaws pem toj zog no xwb ces saib zoj ntshe wb yuav khiav tsis txog twg, tus dab phim nyuj vais no ntshe yuav caum wb li lauj, kawg tua xwb na dab laug nawb. Mas thaum ntawd ces tus dab koob nws rab phom yeej yog phom yim teg thiab tiam sis nws ho tsis nqa cov mos txwv hluav taws li no na. Ho tus Paj Zeb ntawd no mas nws yog ib tug neeg laus taws ces nws yeej paub paub lawm. Nws yeej paub tias mus tsham zoov tsham tsuag mas yuav tau nqa mos txwv hluav taws vim dab tsis hais dab dab tsi li, tshaj plaws mas yog cov dab phim nyuj vais no na, mas ntshai mos txwv hluav taws tshaj plaws. Ces tus yawg Paj Zeb no nqa tau ntshe muaj ib mos txwv xav xaws, ib mos txwv xav xaws yim teg ntawd mas tsuas muaj yim lub xiab thiab xwb na. Ces yeej nqa tau yim lub mos txwv hluav taws ces muab lub npaab uas cov mos txwv tooj hauv hle kiag cia ces muab xav xaws uas mos txwv hluav taws yim teg ntawd coj los mus nruab nkaus rau ces cov ceg ntoo, tus ceg ntoo twg yog co qij txoog cua nplawm ntws es co qij txoog ces tib phom mos txwv hluav taws liab ploog rau. Ces ib sij ib phom, ib sij ib phom, ib sij ib phom ces nkawd khiav los txog ntua pem chaw pw pem no ces tua tag nrho yim lub mos txwv hluav taws. Ces yam li hais tias cua kuj tsis loj, pem nkawd qhov chaw pw no mas cua ho tsis loj no na, cua ho loj kiag nram qhov nkawd zov poom nrad xwb. Ces nkawd los txog pem no nkawd tig rov qab ntsia rau sab nrad mas tsaus nti xwb yeej tsis pom li lawm, tiam sis mas nkawd hnov mas cua yeej tseem nplawm ntws nram lub poom nrad tuaj li no na, lub poom nrad tuaj li. Ho lub suab uas quaj npaum nkaus cov las npua tsiab nrad mas quaj nrov tiag tiag li no na, ua koj pob ntseg mas laj tag hos, ua koj pob ntseg quaj nrov zib npaum nkaus leej twg xuas tib ncuav pias rau yus li. Ho ua yus pob qav kaw sawv zom zaws ho plaub tes plaub taw rov zom zaws li no na. Ces Paj Zeb saib zoj tsis tau lauj dab laug lauj, tsis qw na, rov qab mus tsev xwb. Mas ntawm nkawd qhov chaw nkawd tuaj yos hav zoov ntawd rov qab los rau nram lawv lub zos roob nqeeb nram no no mas kuj tsis deb pes tsawg thiab. Yog hais tias koj khiav li khiav xwb no ces thaj tsam 2 xuab moos xwb ces koj los ti nkaus nram zos lawm no na. Ho yog tias koj maj mam los ua si khuj khuav li koj mus yos hav zoov los es tsis muaj dab tsi no ces yeej ntuj taw thaj tsam li ntawm 3 xuab moos tawm mus rau 4 xuab moos mas thiaj los ti nkaus nram zos thiab. Ces yawg Paj Zeb thiab yawg Paj Zeb tus dab laug nkawd ces khiav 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 los twb tsis tau txog zos no na. Nkawd los poob plaws rau ib lub tshav nyuj, mas los mus txog ntua rau lub tshav nyuj ntawd mas muaj Hmoob txawm muaj ib lub niag rooj vag, ces txawm txhos ob tug niag ncej rooj vag rau ob sab, mas yog cov rooj vag uas ua laj kab es laug es yus nkag rau hauv chaw sab tod no na, mas lawv yeej tsis ua ntaiv li, lawv ua cov qhov laj kab laug xwb, ua cov niag las rau ces laug xwb. Ces nkawd los txog ntua ntawd ces yeej tsaus tsaus ntuj lawm os. Ces nkawd los txog ntawd ces yeej tsis hnov suab tsis muaj dab tsi li lawm, thaum ntawd mas ntshe twb thaj tsam yav 9 moos tsaus ntuj lawm ntag. Ces yawg Paj Zeb los tsis hais tias tuag twj ywm thiab ho los txog ntawd ces yawg Paj Zeb txawm tias, Heev diam, puas tas wb nyob pem mas ua nws wb pob qav kaw sawv tag ib ce tuag tag khiav yuav luag tsis tau. Cas wb los txog ntawm no heev diam ho tsis caum wb lawm, ho ntshai mos txwv hluav taws thiab sav ho tsis caum wb lawm. Los txog tej no ho ntsiag to lawm thiab. Ces yawg Paj Zeb tseem hais tias tsis tuag twj ywm ho txawm hais ob nyuag lo li no ces hais li ntawd tag nrho xwb ces txawm siv ua qhej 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 no pem qaum rooj vag muaj ib tsob niag, pem qaum rooj vag mas muaj ib tsob niag ntoo nyab no na. Cov ntoo nyab ntawd mas cov ntoo huab nyab uas nyob rau yav toj siab mas yeej muaj muab ntoo huab nyab mas yog cov ntoo huab nyab uas thaum siav rau lub plaub hlis tsib hlis ntuj es lub caij ua liaj ntawd es tej siav tej ntwg tej ntwg tej tug txiv huab nyab mas ntev nkaus ib tug ntiv tes tab sis kuj tsis loj npaum yus tus ntiv tes. Thaum tsis tau siav mas ntsuab ntsuab tawg tawg paj txhoj paug li tus kab ntsig, tiam sis thaum siav mas yeej ntsuab thiab tab sis yeej daj lem lig lawm no mas tsw tsw qab zib tas zog na. Mas cov txiv huab nyab no mas nas noog kauv mas lwj npua teb, tej no los mus rau nploos, tej no mab yeej noj noj kawg li os. Ces pem qaum rooj vag tsis deb li ntag, pem qaum rooj vag pem toj li peb dag plaub dag pem txawm muaj ib tsob txiv huab nyab ntxhov nphoov nyob rau pem siab siab tas zog. Ces txawm txham txham pem tsob txiv huab nyab pem hu hu qa li tib neeg es muaj muaj hnoov qees es hu hu qa li ib tug pob thaub laus nyob pem tuaj no na. Ces hu, ua cas leej twg hu hu qa pem tuaj? Ces dhau plaws qhov hu hu qa ntawd xwb ces txawm siv quaj mas nrov tsis nrov pem tsob txiv huab nyab pem tuaj lawm thiab ntag no na. Mas txawm siv quaj mas ua suab nqhuab nplho mas quaj mas nrov tiag tiag li lub, lub suab quaj ntawd mas quaj zoo nkaus cov maum cuam quaj ntag no na. Quaj tsis txawv tus maum cuam quaj li kuj tsis quaj li tus txiv cuam quaj thiab no lauj. Quaj zoo nkaus tus maum cuam quaj pem tuaj li ntag mas quaj heev tsis heev li mas pem lub qaum rooj vag pem mas ho muaj pob tsuas xyaw av tsis tsawv na, muaj pob tsuas xyaw av tsis tsawv ces thiaj li muaj huab nyab ntawd thiab. Ces nkawd nyob ntawm rooj vag ntawd mloog nkawd twb tsis tau khiav, nkawd tseem mloog lub niag suab ntawd. Tos nco muaj ib lub pob zeb pob tsuas ntog pem roob los mas dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg pem mas los mus mas tsuag vaj dhau plaws ntawm nkawd ib sab nws tuaj cua ntxiag rau puag nram kwj ha lawm na. Mas ib thaj tsam ntawd mas ho yog hav paj iab xyaw cov nyuag hav, niag no, cov niag ntoo txiv kab yeeb tej no lawm xwb. Ces teb ua nws cov hauv paus paj iab ntawd co qis txoog nkawd kab teeb rau mas ua nws hauv paus paj iab mas ntsoog ntxaws tawg daj vog dhau plaws rau puag nram kwj ha lawm. Ces ho saib zoj tsis tau lauj, cas tseem hais li no txhaum tus dab phim nyuj vais no lawm thiab lauj. Ces yawg Paj Zeb mas nws yeej paub paub thiab os. Ces yawg Paj Zeb ho zoo hais tias yawg Paj Zeb nqa tau ib, nim no, ib daim tawv nyuj, nqa tau ib daim tawv nyuj thiab nqa tau ib qho yog daim tawv ntawd no mas raws li kuv tus yawg laus uas sau tuaj mas nws hais tias yog tawv poj ntxoog no na. Ces yawg Paj Zeb thiaj li txiav kiag tau ib daim tawv nyuj thiab daim tawv poj ntxoog me me, ntshe tsuas luaj li rau tes xwb, ntshai thiab maj dhau lawm. Ces muab ntim kiag rau pem lub hauv phom rab phom yim teg no na. Ces yawg Paj Zeb mas yawg yeej rho kiag tau ib tauv plaub xib nywg thiab ntag ntsawm nkaus rau pem hauv phom ces zaum ntua hauv av mas koj nim no muab teem kav taw ncaj ncaj quaj qhov twg tuaj mas koj zaum mas koj teem ceg ncaj ncaj rau qhov ntawd, koj nrhab ceg ncaj ncaj rau qhov nws quaj ntawd ces koj mam li tso phom ncaj ncaj rau koj qhov uas koj nrhab ceg ntawd tua rau pem qhov lub suab quaj pem ces cov laus hais tias yeej yuav tsum raug xwb xwb li no na. Thiab yog koj xuas mos txwv tooj tua lawm ces hu ua tus neeg tseev khoom li. Tseev yog neeg, tseev yog dab, tseev yog phim nyuj vais dab tsi tseev khoom li. Yog xuas mos txwv tooj thiab mos txwv ciab tua lawm ces kawg to xwb, kawg raug xwb no na. Mas daim tawv poj ntxoog thiab tawv nyuj sib tim tua thiab xyaw plaub xib nywg tua mas khoom tshaj plaws li, dab phim nyuj vais ntshai tshaj plaws no na peb yam no. Ces yawg tsom zoo zoo yeej tsis pom li no las, hnov suab quaj tawg nplho pem tuaj xwb no tiag. Ces yawg Paj Zeb nrhav ceg teem ceg ncaj ncaj khaum ceg ncaj ncaj rau pem ces tib phom xwb no na, yeej tsis tua ntau phom li. Tib phom yim teg ua nws hav vau vau ntxhe ntws xwb ces koj yeej hnov thaum tua tag nrho ntawd mas koj yeej hnov zoo nkaus raug kiag no na, koj yeej hnov zoo nkaus raug mas yeej hnov nws quaj tib suab pem tuaj ntag. Quaj zoo nkaus cov me nyuam twm es thaum nrhiav niam mis noj ntag no na, mas yeej no pem tuaj ntag no na. Ces quaj lub suab ntawd ntsiag to es thaum tua phom ntawd tag nrho xwb ces tua cua tus yees ho yeej tsis hnov ib lub suab sab li ntawd. Ces nkawd tua li ntawd tag nrho li tsis muaj ib nas this ces yeej hnov zoo nkaus li cov poj qaib es npauj npauj ntag, plawg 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 no saum tsob niag huab nyab saud tuaj ces hnov poob nrov poog no na, npaum nkaus li koj pom ib hnab tsaj nplej saum ntoo los mus xwb, npaum li tej laus hais tias dais zaws nplob dais zaws nplob saum ntoo los ntag no los mas. Nrov poog pem xwb ces yawg Paj Zeb thiab yawg Paj Zeb tus dab koob nkawd ces qiv kauv txhais ces ceev tsis ceev los mus tsev li lawm. Ces nkawd los mus txog rau nram zos no ces twb ntshe thaj tsam 11 moos kiag lawm no na. Ces mam los mus hu kwv hu tij tuaj sib sab laj ces hu kwv tij mas tias yog muaj tseeb npaum neb hais mas, thiab yog ua qoos npaum koj ua es rau tej khoom ntawd tej khoom no pov hwm pov yawm los yog rau tej khoom es hav xam ntawd tua lawm mas yuav tsum raug xwb, yog zoo li neb hais mloog li neb tus ntu lus mas tua raug lawm. Ces cia tag kis sawv ntxov tso peb mam li mus xauj soj, tsis deb pem Hmoob tshav nyuj pem xwb no ces peb mam mus xauj seb zoo li cas. Ces lawv kuj npaj ces tag kis ntawd ces lawv yeej mus coob no na, cov kwv tij thiab yawg Paj Zeb thiab yawg Paj Zeb tus phooj ywg uas yog yawg Tooj Xab, lawv yeej mus sawv daws mus. Ces lawv mus txog pem qaum tshav nyuj qaum rooj vag pem ces lawv mam mus xauj ces ob tuag teb tug ib hmo ces twb sam lwg tag npliag nplaws xwb. Tuag tib tug txiv cuam mas loj tsis loj li, tsis luaj li cov cuam ib txwm nyob hav zoov, zoo nkaus tus cuam yog tus txiv cuam ntag, noob qes dai vias ntag, tiam sis tus loj loj tas zog, luaj nkaus li cov lam npua uas muaj thaj tsam li 5 cheej ntawd lawm ntag no na. Tus tes taw phav phav, tes taw luv luv, zoo nkaus tus cuam tsis txawv tiam sis qhov txawv mas yog txawv hais tias tes taw luv luv tes taw phav phav thiab lub hauv nrob hauv siab mas liab ploog txheeb hnyo, ti nkaus nkhaus vos kauv zis zoj rau nraum nrab qaum liab ploog nraud rov qab los rau ntawm xub ntiag los mus rau pob nram pob tais. Ho lub taub hau mas cauv pliaj tas zog zoo nkaus lub taub hau puav xwb, lub cev mas yog tus cuam lawm ntag. Kaus dhos daws xwb, ob tug kaus tsis loj no na, ob tug kaus me me soo soo xwb. Ob tug kaus mas hais li mas loj kawg los nyaj tsuas luaj tus rawg xwb no na. Ob tug kaus plaub tug kaus los yuaj ob tug sab hauv mas ntev dua ob tug sab hauv, ob tug sab saud no na, ob tug sab hauv ntev zog ob tug sab saud, ob tug sab saud mas daj lem li pem lub ntsis kaus mas liab tseb, ho ob tug sab hauv mas daj rhuv pem lub ntsis kaus mas dawb paug txho dub nyim hnyoo no na. Mas txawv txawv kawg li, yeej tsis tau muaj leej twg pom dua ib tug tsiaj yuav mus txawv tag npaum li no li. Ces cov kwv tij uas yog nrog yawg Paj Zeb lawv tuaj tus coj ntawd uas yog hu ua Nyiaj Tsav ntawd thiaj li hais tias, Ob, tub Paj Zeb lauj, tej zaum ntshe yog neb hmoov xwb. Zoo li no tuag lawm ces Muab lub pob tsaig ko txiav tho kiag plaub tug kaus ko nqa mus xwb seb puas zoo ua khoom hav xam xwb no ces yawg Paj Zeb thiaj li tho tau plaub tug kaus ntawd, ces thiaj li muab ob tug sab saud luv zog rau tus dab laug lawm, ces yawg Paj Zeb thiaj li yuav ob tug sab hauv no na. Mas hais tias plaub tug kaus no mas yeej khoom kawg li, koj mus yos hav zoov mas yeej tsis ntsib tsiaj li ntag, tiam sis ua rau koj siab loj loj thiab koj tsis nco qab ntshai ib yam dab tsi li. Ces dhau qhov ntawd los mus rau tom qab uas twb poob rau puag thaum 70, tab tom yuav luag 74 mus rau 75 uas yuav tawg tsov rog Vaj Pov ntawd lawm ntag. Ces tus yawg Paj Zeb no thiaj li muab muag rau tus ib tug nais koos hu ua nais koos Nyiaj Xauv no na, hu ua nais koos Nyiaj Xauv uas yog nyob rau tog nom tswv Vaj Pov ntawd thiab. Ces thiaj li muab muag rau tus nais koos ntawd lawm, ces tom qab tsov rog tawg ces kuj tsis paub tias xyov nyias khiav nyias mus nyob rau nyias ces ntuj ces teb twg lawm. Es zaj xwm txheej no no mas yog kuv tus yawg laus no nws txiv thaum ub nrog lawv nyob ib zej ib zog lub zos Roob Nqeeb no ntag los mus ntag no na. Es nws yeej tseem nco tau meej meej thaum ntawd lawv yog me nyuam tub hluas mas cov laus yeej tham ntxhe ntws tham nrov nroo nrheb hauv zos li ntawd ces lawv yeej khaws tau zoo zoo ces kuv tus yawg laus no nws txiv thiaj li muab tham rau nws thaum lawv tseem yog tub hluas thiab. Ces niaj hnub no kuv tus yawg laus thiaj li muab sau tau xa tuaj rau kuv, los kuj yog ib zaj xwm txheej uas txaus ntshai thiab lom zem zoo mloog kawg nkaus li. Kuj yog ib zaj tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, peb Hmoob peb niam peb txiv lawv tej neeg puag thaum ub nyob rau qub zej qub zog nyob rau tej hav zoov hav tsuag mas yeej muaj muaj dab muaj tsov muaj dab phim nyuj vais ntau tsav ntau yam. Tej lub zos mus tsis deb xwb ntag, ib lub zos rau ib lub zos ces yog lawv tuaj hu yus es mus ua neeb ces yus mus txog lawv twb tseev npua ua nqaij tsis tau siav. Tej lub zos nyob sib ze npaum no los yeej hais tias koj lub zos los yeej raug dab phim nyuj vais tom, kuv lub zos los yeej muaj neeg raug dab phim nyuj vais tom ib yam nkaus li. Mas tej xwm txheej li no mas thaum ntawd yeej muaj muaj dab phim nyuj vais kawg nkaus li na ib tsoom mloog sawv daws. Es txoj xwm txheej no los kuv kuj muab tham los mus xaus li no li qhov kuv tus yawg laus nws sau tuaj xwb es kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau kawg nkaus rau nej ib tsoom mloog uas nej tseem caum nrog kuv mloog kuv tus yawg laus zaj xwm txheej ntawm no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab es kuj yog ib txoj kev kawm thiab kuj yog ib qho kev lom zem zoo mloog kawg nkaus rau peb sawv daws li thiab. Es kuv kuj muab tham los mus xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog, nej tseem yuav caum nrog kuv mloog kuv cov xwm txheej ua ntu zus mus lawm yav tom ntej thiab es peb mam los mus sib ntsib dua.